sinatengera community kwauza bambo wanga uri mwana mulioke naye ku lema nopo bebani ya chimoto akuti angane kuja kumene kuli mbale wathu wa kamera akutiona ndithu kumene kuja bwinobwino muyang'ane kumeneko mokuti apapa mwakangati mwandipisa nde muzindiyang'ana ineyo achimoto tilankhulane bwinobwino achimoto kuti timvane muzindiyang'ana ndithu nde mumafotokoza kuti inu siwakutaoni inu ndi akumudzi ambiri akamachoka kuzochitika zina kulowa ndale amanena kuti anthu andituma inu sakutuma ina nandituma tunkalekale osati panopo ndipo kwanthawi itali nakambi kuthawa kumadzimba kuti ndine mwana komanso kumamba zimene mmanena poyambazo kuti ndi anthu adziti chani anthu ena koma anthu onse amene anandidziwa ineyo anandidziwa chifukwa poyamba ndinaberekedwa ndi anthu akumudzi kwathu ndiye akwana nthawi yoti ndiyeuke chifukwa ine moyo wanga wa munthu mmodzi ndi kuti unatheka kuyerekeza ndi kumene ndikuchokera osati ndinolemeretsetsayi koma nkatengera ndimene ndachokera kumudzi kopobwera mtawuni ngati munthu moyo unatheka nkhani ndoyang'ana kumbuyo kuti tsopano anthu aja akumwabe madzi limodzi ndi mbudzi pa zithaphwi ndiye ngati ndingathe mulungu atalola msonkhano omwe chipani cha MCP chakonza msonkhano umenewu pakhale ndithu mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Makathe Chakwera ndi msonkhano waukulu ndithu wa chipani chimenechi cha MCP chifukwa pamene pali mtsogoleri wa dziko sitinganene kuti iyayi msonkhano umenewu ndi waung'ono iyayi ndino kuno kuli nkhope ndithu za nduna za boma komanso tikuona kuti kuli akuluakulu a chipani chimenechi cha MCP mmene mukuonera mchithunzi kuli amayi tinene kuti mbumba za Chakwera amene ndithu akuonetsa nkhope zosangalala zokondwa tingoti background ya area 24 pansika pamenepo pali ndithu makaka okhaokha a chipani cha MCP kuno amene simukudziwa bwino ndi kwa mfumu yayikulu Tsabango ndi kulilongwe City South West constituency ndiyeno kunoko tikuyembekezera zambiri ndithu poti ndi msonkhano wa chipani chimenechi umene kuoneka kuti ndi waukulu umene wachitika makamaka atatha kusankha atsogoleri a chipani cha MCP atsogoleri osiyanasiyana ndiye sindili ndekha ndi mzanga mtolankhani kuno Franklin Ntambalika amene akhala kubwera kanthawi kena koma pano ndili ndi mmodzi mwa akuluakulu amene achokera ndithu ku chipani chimenechi cha MCP mayi ndikulandireni akuonena Malawi zikomo ndine Nansetembo MP wa kunoko inde nduna yathu anduna takulandirani tasunthirani chapano kuti musunthire chapano ndithu muyandikane ndi ine anduna msonkhano chitikira ndera lanu mwachitika chisomo chake chisomo ndichoka nikoyankhula ife kunyadira kudzalandira kuno mtsogoleri wathu chifukwa msonkhano umenewu ndi woyamba achipangireni convention kuno kuliloko ndiye kwadzafikira pano koma mukuona chinamtindi chafikachi chinsonkhano chonona chinsonkhano chapamwamba komano nkhani nkumati taonanso nduna zosiyanasiyana zabwera konkuno kodi mumachita kumemeza kuti ayisakhale ndekha kumeneku ku constituency kwanga akubwera kaya kuchikonda chipani akubwera pano pali nduna pali area branch ndani ali pano kuchikonda chipani MP osiyanasiyana komanso mukudziwa kuti tili ku parliament panopa ena anali kuno kale lero sangangokhala kupita kwina kakanjoya koma ukakhala ndi mtsogoleri wawo Dr. Lazarus Makathe Chakwera inalipo ntchitotu anthu asimwakatenga malole amenewa kuti adzadze pano anthu abwera chifukwa chikonda chipani lole akhoza kubwera ngati akuchokera kuti akuchokera ku 25 ati mumakatengawo chitipa iyayi munthu wa chipani cha Malawi Congress Party ali ndi lole asanyamule kwa anzake anzathu aja atu ankanyamulira esikomu
za waterboard za site ife oka chipani cha Malawi Congress Party timangogwirizana kuti pamtunda apo pola uje achipani kyathu tapemphe galimoto basi kukakwera nawo nkumabwera lole amakwera koma sikuti lukaitotenga anthu kutali ayi omwewa wamukaona uchiru moti nzabodza amakunamizirani kuti apa mwakatenga ena uplantaya tikatengere chikuplantaya kuno kuti udzadze msonkhano udzadze kodi titakatenga kuplantaya tikhoza kwanitsa sitingakwanitseni awawa ndi anthu amulilongwe muno munsite ya Lilongwe okonda chipani cha Malawi Congress Party. Hayi ndakunyadirani lapita nukagwire ntchito zina ndikuona kuti mudakathamangamanga kukonzekera mtsogoleri wa dziko lino kuti afike zikomo amenewo ndi olemekezeka mayi Nancy Tembo omwenso ndi nduna yoona za maiko akunja amenewa ndi mwini dera lino tinene kuti host panopa ndi ku sports kapena kunkhani za masewera amataseno pakwawo ndiye kuti ili pakwawo pamayi Nancy Tembo ndiye mmene ndimanenera muja kuti kunoko ndithu kukuoneka kuti kukhale kuchitika zambiri magule zolankhula komanso pena nkumanena kuti kodi msonkhano waukulu umenewu umene ndi woyamba patatha msonkhano umene adasankha adindo mchipani cha MCP kodi kwenikweni achipani cha MCP afuna atiuze chani kapena atitengera zotani panopa pa area 24 market mkati mwa mzinda wa Lilongwe tikuyembekezera zambiri mmene Amalawi mukuyembekezerera ifenso kuno tikuyembekezera chomwecho ndi Zebron Chilondola amene akufika ndithu chaposachedwa pano kuti timvenso kuti kodi achikulira amenewa akonzekera bwanji Achilondola takulandirani izo mwambira mama tamba ndimwapereka moni kwa Amalawi amene akuonani pa Zodiac moni tili ku msonkhano mwachena nangakurani kwa dino simungachitire mwina ati palibe sochitira mwina kwa tsiku lino lalikulu tui ndithu ndiye inuyo manena kuti mayang'anira maboma angati kodi mchigawo chapakati 10 ndi mphambu ziwiri 12 chabwino ndi inuyo ngati oyang'anira maboma 12 tanenani kuti msonkhano upindulira bwanji maboma amenewo komanso maboma onse Malawi muno icho chikuchitika lero nkuti paja tuchokera ku convention msonkhano chaukulu omwe nthumwi zidasankha Dr. Lazarus Maikatha Chakwera kukhalanso mtsogoleri wa chipanichi sodasankhire okha adasankhira anthu ambirimbiri amene mukuwaona ku nsanja ija amene mukuwaona ngati kumpando kuja wanu onse waja amene adasankhira convention imeneyi ndiye nkhani nja kuti lero nkudzoyanika kuti dziko liwadziwe kuti anthu aja odasankhira pamodzi ndi Chakwera aja anthu ake ndo amene anthu ake nsanja yake ndi amene mukuona amene mwayanika pamene paja ono mwayanika ngati mphale kuchita motero ndithu kuti dziko litani kuti liwaone tere pamene paja aliyense achulidwa dzina payekha pamene paja ndithudi mwina tupena nkumadabwa kuti kodi mmene muti muwayanikamo kapena muyamba poto kampeni nthawi isadakwani hayi si kampeni hayi kodi ife tikadzanguti amba kampeni fumbi limene lidzaoneke lidzakhala loopsa kwambiri ndipo ine ngati chigawo chapakati chino mtsogoleri ndekha kampeni imeneyi moti apa sitimva china chilichonse chooneka ngati inu muchita mwa kampeni hayi palibenso kampeni chifukwa ntchito zochakwera zooneka zokha ndi palibenso nthawi yonena kuti ife tikhoza kutang'anidwa pano kumachita kampeni chifukwa wanthu aluona okha mmene Chakwera alugwirira ntchito ayi anthu akuti inuyo ndi othwa pakamwa chabe uku nkungothwa pakamwa kuti mudziyanamiza Malawi inu muti bwanji ine sinnama munthu une chimene anena kawiri chimakhala chomwecho sitisoweretsa pochita ndale ayi chifukwa wanthu ena omadalira ndale za pa Facebook inde ine mfuna unena kuti ife Facebook ayi ife timapita pa ground moti nkhani iyi apa nja kuti ife tikuyenda pa ground ndesa makhala mukumva masabata awiri apitawa kuti wena afe nayi kunchisi tinali kukasungu tinali kulengo maso napita pana kumchenji tikuwauza wanthu za utsogoleri wabwino wa Chakwera ndi ife Facebook ayi ife Facebook timasiyira Anyamata teneyo ndiuza tutalowa pa Facebook koma Anyamata anunso ena ali pa Facebook panopa sakutiona ozichita
ozichita koma amene mulibe nawo ntchito ayo iya tino ntchito ozichita za koma ife ono waike wachipani icho amene dakhazikika kwambiri timawuza towana kachita za Facebook ife tipita pa ground ndi nkhani ili apa njapa ground palibenso usasatizaso ayi wamba mwa 12 futu ngambiri achikulire muyita ntchito kwa chaka chino chokulifumbitu na nkhani ya kampeni ikayamba kulifumbi wena ochita za propaganda koma ife tigwiritsa ntchito strategy sidagonjeko ku propaganda mkanthu kabodza koma ife timayendetsa zenizeni chifukwa tikudziwiratu kuti chaka chamawa komanso ndi mmene anthu mmene tikuyendera ifemu ochakwera ulopitirizo la muliro dziko lino nanena ine tiri kuja ku BICC komano mwina musanapite umeneko kodi ito aliyense amanena kuti mtsogoleri wake alamulira dziko lino lomwe liro dziko lake ayi maloto soletsa wanthu okhoza makamba mmene ongakambire kuti okutolamulira dziko lino koma ineyo ndikuwuzana lero ndipo lero pa 15 musunge tsiku limeneli ochakwera chaka chamawa olopitiriza ndiponso umbono wa zimene zizo wayamba kali kuoneka kodi ino simudamve kuti wena wayamba kali kudandaula kuti ayi mafana tione kuti ayi nkhani ya kalembera itani ozisinthe amene achatu mmantha kwa uludziwa zina kuti palibe mtsogoleri amene angagwetsa ochakwera kwa uluyendetsa bwino kwambiri muona choncho kuti mmantha ochakwera ndi mtsogoleri amene sangalemba ndi wina aliyense chabwino tathokoza chilondola mwina tamangani pa ground kuti pamene tikudikirira mtsogoleri dziko lino zonse zikhale zili mtimani zikomo kwambiri ndithokoze kwambiri utengo umene na undu umenelo